Uwaga, uwaga, przygotowani. Chłopcy plecami do środka. Uwaga, uwaga, gotowi. 5, 6, 7, kilka palce, raz, dwa, trzy i kilka palce, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, rączki, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, haczyk, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, drugą stronę, 3, 4, 5, 6, 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, obroty, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i jedna palce, raz, 2, 3 i jedna palce, raz, 2, 3 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, rączki, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, rączki, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dziękujemy bardzo. I możemy rozsunąć się na całą salę, na cały parkiet i tańczymy cza-cza. Państwo zachęcam do wspólnej zabawy, możemy teraz sobie wyskiwać się do cza-cza. Uwaga!